Tikulandeni nonse mazulu apa 20 January 2025. Apa tindi nkhani ziwiri zofesa chisoni kwambiri. Nkhani yoyamba ndiyo kuti anthu omwe sakudziwika bwino amenya ndi kupha a Yeremiya Phiri azaka 44 omwe anali wakabaza ndipo awabera njinga moto ya mtundu wa Saneluji bandakucha walero boma la Kasungu. Ofalitsa nkhani za polisi mbomali a Joseph Kachiko ati izi zachitika lero pa 20 January ku damu lomwe lili mbomali nthawi ya 2 koloko bandakucha. Nkhani yake ikuveka kuti a Phiri ananyamula makasitomala awiri omwe amakawasiya mbali ya kudamu omwe anthu anayamba kumenya mpaka kuthawisa njingayi. Ndipo apolisi atamva nkhani imeneyi anathamangira kumalowa ndipo anatengera malimuwa ku chipatala cha bomali komwe amwalira akulandira thandizo la mankhwala. Pakadali pano apolisi mbomali akusakasaka anthu achifwambawa kuti agwire ndipo alandire chilango. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, nkhani yochititsa mantha. Nkhani yachiwiri ndiye kuti boma la Salima kwa mfumu yayikulu a Kalonga tsikana wina yemwe zinake ndi Mwanaisha Chiwindo wa zaka 23 zakubadwa wa ulumali avutika kamba kuti mayi ake a Dorothy Mbewe ali ku ndende atamangidwa kamba kugulitsa makala ku Lilongwe. Msungwanayo amene amazichitira inechi chonse ndipo amachita kuchitidwa zinthu monga kusambisidwa, kuvalikidwa, kudyetsedwa, ali mavuto kwambiri kamba kuti amayi ake ali ku ndende. Ndipo kamba kuti ameneli samakwanisa kuyenda payekha fo tinyenje samachitira ngakhalenso kuyankhula. Koma anthu okhala moyandikana ndi Ambewe omwe ali amayi anga tsikanayo atamva zomangidwa kwa mayi ake anayesesa kuti akafotokozere bwalo la milandu za mavuto amene msungwanayo azikumana nawo mayiyo akamangidwa. Koma izizi ati sizinatheke mpaka mayiyo anamangidwa ndithu. Ndipo kafukufuku akuti anthu anayesesa kusonkha ndalama kuti akaperekedwe akayipereke ngati chitapusa choti mayiyo atulusidwe. Koma ati anachedwa kuti ndalama ikaperekedwe malingana ndi kukhoti mpaka mayiwa panopa ali ku ndende. Kodi iniyo maganizo anu ndiotani pa nkhani ngati imeneyi? Kapena anthu achite motani kuti mayiwa atulusidwe? Timve maganizo anu mu comment box.